Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan, titiang Ayu Susanti prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane. Rahinane mangkin Sukra Pon wuku Dukut, tanggal 27 Maret, warsa 2026. Inggih sane mangkin aturang titiang Orti sajangkepnyane. Pamiarsa, dresta matiti suara, madue smerti sajeroning nguningayang pasuecan Ida Betari, majeng samian krama malarapan bebaos sane madaging prakerti sajeroning nglintangin kauripan. Manut Jero Panyarikan Alitan Pangemong Pura Alas Arum Batur, matiti suara nenten wantah upacara, sakewanten pinaka bebaosan sane madaging sesula moral miwah tata susila, silih tunggilnyane, mangdane krama nenten pamrih sajeroning nglaksanayang samian wentuk usaha miwah pangabdian. Piteket inucap mangdane kamargiang, utamannyane, mangda kramane nenten pamrih sajeroning mausaha, makasami mangda kadasarin manah lascarya tur ning. Wenten tetiga piteket utama sane ngunggah ring matiti suara, silih tunggilnyane nenten dados maparilaksana corah, utamannyane ritatkala ngamargiang upacara agama, punika taler krama kaaptiang sida ngutamayang parilaksana jujur, purun, tur patut ring sajeroning maparilaksana, punika taler samian sane katurang majeng Ida Betara mangdane madasar manah ning nirmala. Lianan punika, sajeroning nglintangin kauripan, kramane kailingang mangdane nenten lempas saking ajahan sastra agama tur nepasin parilaksana kaon. Ajahan Dharma patut kadadosang dasar utama sajeroning maparilaksana. Yang sangat penting untuk dilakukan utawi mangda i krama sareng sami nenten wenten pamrih ring sajeroning mausaha. Wenten tetiga pesan yang utama. Nah, nika silih sasinalih tunggil, pada saat rikala puniki jagi mayadnya nenten wenten sane ngangge kriya upaya utawi daya. Jadi, semangatnya adalah jujur. Semangatnya adalah nilai-nilai keberanian. Semangatnya adalah nilai-nilai kebenaran. Bahwa dalam matiti suara itu, makna yang terdalam terkandung di dalamnya, tidak ada hal-hal yang pamrih. Sami ikhlas dan jujur, napi sane tunas ring Ida Betara. Unteng sane munggah ring matiti suara mangdane nenten pamrih, samian mangda madasar manah lascarya miwah ning sajeroning nglintangin kauripan, malarapan tuntunan inucap, kaaptiang tradisi matiti suara sida rajeg, tur kalestariang pinaka tetamian spiritual sane anggen sesula krama nuju kauripan sane sukerta, imbang, saha anutin ajahan agama. Hendra miwah Mastika, Bali TV. Pamiarsa, sajeroning nampenin pikobet antuk nglimbakan tur ngwangun prakanti majeng ring para seniman rauh mangkin, Bali muatang Dewan Kesenian Bali. Dewan Kesenian Bali sida kanggen genah nglimbakan aspirasi saha apresiasi seni, sapisanan nincapang prakanti pantaraning pemerintah, lembaga swasta utawi antar bangsa, mangda seni Bali sayan nglimbakang ring global. Sajeroning nampenin pikobet antuk nglimbakang tur ngwangun prakanti majeng para seniman, rauh mangkin, Bali muatang Dewan Kesenian Bali. Dewan Kesenian Bali sida kanggen genah nglimbakang aspirasi saha apresiasi seni, sapisanan nincapang prakanti pantaraning pamréntah, lembaga swasta, utawi antarbangsa, mangda seni Bali sayan nglimbak ring global. Profesor Doktor I Wayan Kun Anyana, Rektor ISI Bali maosang, pikayunan inucap embas ritatkala ngrauhin pamungkah pameran Tutur Ayu ring Griya Santria Sanur, paiketan dané ngajuang usulan antuk ngwentuk Déwan Kesenian Bali pinaka organisasi independen sajeroning ngwangun wahana ruang dialog lintas disiplin kesenian Bali sané nyayubin panyiuan seniman sané kantun nglimbak tur kreatif kantos mangkin. Parikrama inucap taler karauhin Ketua Dekranasda Provinsi Bali, Nyonya Swastini Koster, sané nyanggra becik pawentukan Déwan Kesenian Bali sakéwanten nénten dados tumpang tindih sareng Majelis Kebudayaan Bali sané sampun wénten sadurungnyané. Usulan pembentukan Déwan Kesenian Bali ini untuk menguatkan posisi kelembagaan Majelis Kebudayaan Bali. Kenapa bisa menguatkan? Karena cakupan tupoksi dari Majelis Kebudayaan Bali itu, kalau dalam konteks Bali, adalah pemajuan 19 objek kebudayaan. Seni ada di dalamnya. Nah, dengan terbentuknya Déwan Kesenian Bali, pemajuan seni yang di dalamnya ada beragam lapis seni, dari seni pertunjukan, seni rupa, dan juga desain, pasti bisa fokus membangun wahana atau kemudian juga menjadi ruang dialog, interaksi, kolaborasi lintas disiplin seniman yang ada di Bali, yang berjumlah puluhan ribu seniman yang juga eksis dan selalu berkreativitas, bahkan beberapa telah memanggungkan dan juga memamerkan karya-karyanya di tingkat internasional. Jadi, dengan Déwan Kesenian Bali akan tentu menjadi ruang dan membangun wahana seni atau wahana apresiasi tingkat global, mungkin bisa berbentuk biennale atau berbentuk annual tahunan sebagai summitnya pertemuan seni di Bali, yang kemudian bisa juga memberikan wadah untuk terbangunnya dialog, interaksi, dan kolaborasi seniman Bali dengan lintas bangsa, jadi seniman-seniman internasional. Nah, seperti juga Déwan Kesenian Jakarta misalnya, jadi peran déwan ini akan menjadi betul-betul fondasi pemajuan seni di Bali. Karena Majelis Kebudayaan Bali lingkupnya sudah makro sekali, jadi bicara tentang permainan tradisional, olahraga tradisional, bicara tentang ritus, dan seterusnya. Kalau cakupan dalam Perda 4 tahun 2020 tentang pemajuan kebudayaan Bali ada 19 objek pemajuan kebudayaan. Jadi besar lingkupnya. Nah, dengan Déwan Kesenian ini pasti Majelis Kebudayaan Bali akan merasa terbantu. Prof Kun ngwewehin, aspirasi punika taler rauh saking dasan seniman sakadi pelukis Bali saking Kemasan, Ubud, miwah Nagasepaha tur Batuan, sané taler nyanggra becik indik pembentukan Déwan Kesenian Bali inucap. Juliana, Bali TV. Indik proyek Pusat Kebudayaan Bali kalanturang. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Pelopor baja ringan Kuda-Kuda Jaindo sejak tahun 2000 dengan inovasi terbaru profil UK60, bahan ZAM dan Galvalum, mutu baja G550 AZ100. Perhitungan struktur dengan Jaindo Research dan bergaransi struktur 10 tahun. Hubungi CV Karya Gedong, Jalan Tukad Musi 7X, Denpasar, nomor telepon 081 2391 2361. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras ke pelanggan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan. Pamiarsa, proyek pawangunan Pusat Kebudayaan Bali ring Kabupaten Klungkung mawali kalanturang ring warsané mangkin. Pemerintah Provinsi Bali pacang ngawit ngwangun zona inti kawasan antuk anggaran 195 miliar rupiah. Pawangunan inucap ancengnyané puput ring panguntat warsa 2027. Pemerintah Provinsi Bali kembali melanjutkan pembangunan kawasan Pemerintah Provinsi Bali mawali nglanturang pawangunan Pusat Kebudayaan Bali ring Désa Gunaksa miwah Tangkas, Kabupaten Klungkung, warsané mangkin. Ring pamargi inucap, pawangunan kaulengang ngwangun zona inti kawasan sané selanturnyané dados genah parikrama seni, budaya, kantos pameran produk budaya Bali. Gubernur Bali, Wayan Koster maosang, pawangunan zona inti muatang anggaran sawatara 995 miliar rupiah sané kaalokasiang ring tigang warsa anggaran. Proyek inucap pacang kamargiang PT Pusat Kebudayaan Bali Perseroda, sané pinaka badan usaha milik daerah duén pemerintah Provinsi Bali. Ring warsané mangkin, pemerintah provinsi sampun nyiagayang penyertaan modal kantos 200 miliar rupiah nglintangin APBD induk Provinsi Bali. Anggaran inucap pacang nerus maweweh antuk maundagan kantos nyangkepin pabuat ring pawangunan kawasan. Diperlukan anggaran sebesar 995 miliar dalam 3 tahun anggaran. Pembangunan dilaksanakan oleh PT Perseroda Pusat Kebudayaan Bali. Untuk itu telah dilakukan penyertaan modal pada Perseroda dalam APBD induk 2026 sebesar 200 miliar dan terus akan ditambah sampai mencapai kebutuhan yang diperlukan, yaitu 995 miliar. Tepuk tangan untuk pimpinan anggota DPRD yang telah menyetujui penyertaan modal ini. Rencana pembangunan mulai tahun ini dan bisa selesai pada Desember 2027, sehingga Pesta Kesenian Bali yang ke-50 tahun 2028 itu sudah bisa diselenggarakan di wahana yang baru ini. Penyertaan modal inucap kaunggahang ring Peraturan Daerah Provinsi Bali Nomor 8 Tahun 2025 tentang penambahan penyertaan modal daerah pada PT Pusat Kebudayaan Bali Perseroda. Kawasan Pusat Kebudayaan Bali selanturnyané nénten wantah dados genah sesolahan seni budaya, nanging taler genah panglimbakang ekonomi kreatif, perdagangan, olahraga, kantos pameran produk budaya Bali. Yéning pawangunan inucap mamargi antar, anutin rencana tur puput ring Désémber warsa 2027, majanten Pésta Kesenian Bali kaping 50 warsa 2028 sida kalaksanayang ring wewidangan anyar punika. Winata, Bali TV. Indik objek wisata Kintamani, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Sira sané ngwangiang, napi sané ngajegang Bali maurip seni lan budaya. Sami pinaka mayadnya Bali kaloktah ka dura negara, sami saantukan taksu. Jadi di Nusa Penida, cuaca panas terik ini kini membuat sebagian besar wilayah Nusa Penida semakin kering dan tandus rupiah. Herawati mengatakan kini telah dilakukan penyitaan 31 juta rupiah. Dari tindak pidana yang telah memiliki kekuatan hukum tetap. Dan lima butir ekstasi berat bersih 1,70 gram. Saat diperiksa, tersangka lalu mengaku. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, Thai, they leave behind. telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood called cell-free DNA. Pamiarsa, objek wisata Kintamani Bangli dados destinasi favorit tur rame karauhin krama ring libur hari raya. Antuk ngaksiang kaluihan gunung miwah danu Batur, wisatawan taler akeh rauh ka genah pemandian air panas. Ring wewidangan wisata Kintamani Bangli, akeh karauhin krama ritatkala pangrauh libur hari raya, margi nuju Kintamani kapanggih kosek kendaraan, pamekasnyane palinggihan mobil ring wewidangan Penelokan sane dados pusat keramaian. Kintamani kantun dados tetujon favorit wisatawan, mawinan nyuguhang kaluihan pakantenan alam kajangkepin fasilitas wisata. Makakalih pan inucap dados pilihan utama antuk liburan ring pangrauh libur panjang sakadi Nyepi miwah Lebaran. Genah pamandian air panas taler dados objek wisata sane patut karauhin pangunjung, silih tunggilnyane Batur Natural Hot Spring sane magenah ring Toya Bungkah, Desa Pakraman Batur. Manut Kepala Operasional Batur Natural Hot Spring, I Made Yogi, ring pangrauh libur Nyepi miwah Idul Fitri bulan Maret warsane mangkin, paiketan dane kauningin sida ngadol samas kantos 500 tiket arahina. Pangunjung akehan wisatawan domestik, wenten taler saking mancanegara. Makudang-kudang piranti sampun kasiagayang olih pangelola, sakadi restoran, gazebo, miwah 11 kolam sane ageng miwah alit. Untuk jumlah kunjungan sekarang sudah menemukan agak peningkatan, ya. Mungkin karena situasi kemarin juga menunjukkan karena cuaca alam itu sedikit mengganggu di bulan-bulan sebelumnya. Tapi di bulan Maret ini, dengan adanya Hari Raya Nyepi dan Idul Fitri, kunjungan sudah mengalami peningkatan yang sangat luar biasa, ya. Pak, per hari biasanya berapa, Pak, kunjungan ke? Kalau kunjungan paginya itu masih didominasi oleh wisatawan asing, untuk siangnya wisatawan domestik dan lokal, ya. Itu bisa kurang lebih 400 sampai 500 pengunjung per hari. Batur Natural Hot Spring Kintamani, Bangli, dados tetujon favorit wisatawan ritatkala libur hari raya. Genah inucap nyuguhang kolam air panas alami antuk pakantenan langsung ka Danu Batur saha nenten mabo belerang. Ari Wiratmaja, Bali TV. Indik wisata spiritual anyar ring Denpasar, orti punika jagi katur malih ajebos. Sulinggih, pemangku, pasraman tetap mengusahakan pendidikan moral. Budi pekerti nggih. Suka wibawa tan kawawa dening pejah, graha, astra, graha, setri, nah, ngeten ya. Anekatwa ekatwa swalaksana Batara. Jadi alam niki, saisining jagat niki sami kasusup olih Ida Sang Hyang Widi. Siwa bumi, ring bumi niki wenten Betara niki. Sangkan raga ngaé macaru kan ngidupang pretiwi, di Bali buana bumi maurip niki. Informasi seputaran aktivitas dan juga prestasi muda-mudi di Pulau Dewata. terus kembangkan kreativitas, jauhi dan juga narkoba. Pamiarsa, destinasi pariwisata ring Kota Denpasar maweweh. Pantai Sidakarya rauhin mangkin nyuguhang kaluihan hutan mangrove tur pasisi antuk kahanan spiritual sane ngedautin manah. Asapuniki margi nuju Pantai Sidakarya, Denpasar Selatan. Selain ring administratif, magenah ring Desa Adat Sidakarya, Denpasar Selatan. Margi nuju pasisi anyar inucap sampun kabecikang. Marginyane nglintangin hutan mangrove salantang kirang langkung akilo. Rauh ring pasisi, pangunjung kasuguhang kaluihan pulo Serangan sane nampek sareng kawentenan pasisi tur maparkir jukung para undagine, boat cepat saha jukung yacht majeng wisatawan. Ring Pantai Sidakarya puniki sakadi muntik, pangunjung sida malinggih tur mararian, mancing, miwah jogging sinambi nglintangin wewidangan pasisi sane matepi sareng kawentenan hutan mangrove kantos Mertasari, Sanur. Hutan mangrove taler kantun alami. Kawentenan muntik miwah pura sane kapingitang inucap dados panaut Pantai Sidakarya. Sadurung viral, pantai puniki sampun kaloktah genah pasisi sane mengkeb tur wantah karauhin olih angga sane nelebang spiritual. Manut Saba Desa, Desa Adat Sidakarya sapisanan pamangku Pura Segara Giri Wisesa, Jero Mangku I Wayan Karjana. Pantai Sidakarya sadurungnyane durung madue margi sakadi mangkin, duke riin, yening melasti miwah upacara ngaben, krama muatang antuk nglintangin Pantai Mertasari mamargi ring pasisine. Antuk lugra saking Kementerian Lingkungan Hidup saha normalisasi tukad sane kamargiang, pamrentah raris ngaryanin margi mangdane sida tembus ka Pantai Sidakarya. Pantai Sidakarya becik anggen wisata spiritual, mawinan wenten pura sane mawasta Pura Segara Giri Wisesa, sane duke riin anggen genah mayoga. Pura puniki sadurung kawangun wantah marupa turus lumbung. Karena pantai ini beda dengan pantai-pantai yang lainnya yang ada di seputaran kita. Karena pantai ini kecil, tempatnya kecil, namun energi alamnya sangat luar biasa karena ada hutan, ada gunung di tengah laut, ada pantai. Semuanya adalah tempat untuk melakukan kegiatan-kegiatan spiritual, healing, meditation. Adanya pasang surut air laut sehingga dia kemungkinan hilang, kemungkinan muncul. Inilah yang menyebabkan namanya menjadi Siak Siok, sehingga disingkat menjadi Muntik Siokan, gitu. Selaras dengan nama pura berarti, Pak? Iya, selaras sekali. Di mana pura itu adalah yang sekarang diberi nama Pura Segara Giri. Pura Segara Giri itu segara berada di lautan, Giri gunung. Muntik ini adalah gunung yang muncul di tengah lautan, sehingga disebut Pura Segara Giri Wisesa. Wisesanya adalah keilmuan yang diturunkan di tempat ini. Karena beliau yang berstana di tempat ini adalah beliau Tabik Pekulun, Ida Hyang Pasupati, dan Ida Hyang Dalem Segara Hyang Siwa Baruna. Desa Adat Sidakarya sumaken antuk ngemit kawentenan pasisi inucap. Rauh mangkin, raja kabecikang tur karaksa utamannyane sajeroning ngemit kawentenan hutan mangrove mangdane setata lestari saha kamargiang reboisasi, sakewanten abrasi sane mamargi ring pasisine kaptiang sida kaurati olih pamrentah. Riasa, Bali TV. Pamiarsa, orti wau pinaka orti panguntat wengine mangkin. Ngiring rerehang teranyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangrema Orti Bali ngaturang suksma antuk ratian Ida Dane, saha nglungsur mapamit. Om Santi, Santi, Santi Om.